Bueno, vamos a poner un vivo. En un codal de 1,5 m vamos a meter un emerillón que va a la línea de la caña que ya está lanzada. En el otro extremo, 2 anzuelos en tandem, ¿vale? En tandem, con un pelo del 50. Vamos a meterle una lisita viva.